Chief Secretary aro Personnel Department-ni dingtang dingtang officer-rang da·alo Turaona re·bae chinga dingtang dingtang NGOs, civil society aro unions-rangko chinga da·al grongaha. Aro ia meeting-o man·a dipet chinga maximum organizations-rangko chinga okameming, invitation-rangko on·eming, chinga ia meeting-ko organize ka·na chinga jotton ka·aha. Iani gisepo almost close to 19 organizations ia meeting-ko attend ka·a. Aro ia meeting-o skanggipa chinga roster-ni bidingo chinga presentation-ko on·aha. Aro ia roster-ni presentation-ko re·anggipa somoirango iako maikai implement ka·achim ba ka·jachim aro maini gimin implement ka·na nanga aro ia roster system-ni benefit-ara mai ong·gen aro roster system-ko an·ching maikai implement ka·gen. Ia pilakko chinga da·alo presentation-ko detail on·aha. Bang·a NGO-rangni aro union-ni member-rang dingtang dingtang questions-rangko, clarification-rangkoba sing·aha. Aro department-ni officer-rang, chingni Chief Secretary aro gipin minister-rang ua clarification-rangkoba clear ka·e on·aha. Aro angni chanchia gita maximum an·chingni member-rangba kra gitan roster system-ni bidingo satisfy ba ong·aha. Iani gisepon chinga roster-ko da·o ia mikkanganti 6 ba 7 tarikni gisepo gital OM-ko chinga bikotgen. Aro ia roster system-ko as per the existing reservation policy-ni basis-o iako chinga implement ka·gen. Aro uni gisepon dingtang dingtang political parties-rangni meeting-o expert committee-ko set up ka·na nanga ingipa request sokbaaha. Aro uani basis-o democracy-o pangchake aro dingtang dingtang political party, dingtang dingtang group-rangni mindset-ko uina, bisongni dingtang dingtang concerns-rangko knana, aro dingtang dingtang bisongni issues-rangko address ka·na chinga da·o ia expert committee-ko under the all party committee, iako chinga set up ka·na chinga tik ka·jok. Aro chinga ia cholko ra·e pilak organization-rangko aro je an·chingni society-ni manderangkoba, jerangan reservation-ni bidingo an·tangtangni representation-ko on·na sikenga, ba maiba idea-rangko on·na sikenga. Ia cholko ra·e anga dingtang dingtang organization-ni member-rangkoba anga request ka·na sika. Na·simangba ia namgipa cholko ra·e ia committee-ni member-rangna an·tangtangni opinion-rangko aro concerns-rangko na·simang lekkao seeming submit ka·ode namgen. Maina ia committee-ni kam manderang baksa discuss ka·ani ong·a. Mamung gitaba ia decision making body ong·ja. Ia committee expert panel-rangko, expert member-rangko dingtang dingtang biaprangoniko select ka·eming chinga incorporate ka·gen. Aro iani gisepon ia gimikko incorporate ka·eming, public-rangni opinion-ko ra·ani ja·mano ia committee government-na report-rangko submit ka·gen. Aro uani basis-o government decision-ko ra·gen. Unigimin ia committee-ni kam da·sio agana gita decision ra·ani ong·ja. Indiba ia committee-ko dingtangmancha public-ni opinion aro pilak stakeholder-rangna, pilak organization-rangna, dingtang dingtang communities-rangna, an·tangtangni sikaniko, an·tangtangni ma·sianiko, an·tangtangni suggestion-rangko reservation policy-ni bidingo on·na aro submit ka·nasa chinga ia committee-ko taria. Unigimin anga Garo Hills-ni an·chingni pilak public-koba dake agana sikenga. Da·alo bang·a manderangan ia committee-ko maina form ka·a ine jajrengenga. Unigimin ia committee mamung gitaba decision-ko ra·jawa. Da·sio agana gita ia namen complicated subject ong·a. Complicated ong·ani gimin experts-rangko nanga. Aro democracy-ode an·ching pangnan public-na aro an·chingni stakeholder-rangna an·tangtangni opinion-rangko express ka·na an·ching cholko on·na nanga. Unigimin ia miksonganiosa iako taria, mamung gitaba ia decision making body ong·jawa. Ambino ia pilak report-rangko matchote ba gimikko consult ka·eming, jensalo government-ona submit ka·gen, government-sa final decision-ko ra·gen. Ia committee-ko chinga da·o dipet form ka·kuja. ia somai nanggen, maina committee experts-rangko chinga sandina nanggen. Aro uni kosako iani time frame-ba dongja. Ia committee-na chinga chu·gimik somaiko on·enga, report-rangko tarina aro public baksa consult ka·na. Uni gimin ia committee-niba mamung timeline ba time frame-ba dongjaenga. Uni gimin ia points-rangko discuss ka·achim da·alni meeting-o aro una agreba bang·a suggestion-rangko dingtang dingtang group-rang on·aha. Uni basis-o chinga suggestion-rangkoba chinga note ka·e donaha. Aro man·a dipet ua suggestion-rangkoba chinga kam ka·na chinga joton ka·gen. Pilakkon mitela. So, see, reservation issue-de indinba namen sensitive topic ong·a. Namen sentimental issue-ba ong·a. Pilak jatrangan, A·chik jat ong·jamaina, gipin jatrang ong·jamaina, gipin tribe-rang ong·jamaina. Gimikan ia issue-o namen sensitive ong·ani gimin namen concern ong·a. Uni gimin obviously discussion-rango emotions-rangba ong·ata. Indiba anga bebe ra·a ia pilak emotion-rangan issue namen important ong·ani gimin aro jatni issue ong·ani gimin manderang emotional ong·a. Indiba jensalo chinga presentation-ko mesokaha. Aro ia roster system an·chingna state-na, maina ia roster system-ko 1972-onin implement ka·na nangachim. Aro roster system, reservation policy baksa apsan somoio implement ka·na nanga. Maina reservation without a roster system is meaningless. Aro 1977-onin Parliament-oba, sorry, Supreme Court-oba, aro Central Government-oniba dingtang dingtang reservation policy-o roster system-ko mandatory ong·ataha. Maina roster dongjaode reservation-ko mamung saloba name implement ka·na man·jawa. Uni gimin jensalo chinga gimikko iani benefit-ko chinga mesokaha, iani complication-rangko mesokaha. Manderang doubt-rang dongachim, ua doubt-rangko chinga clarify ka·jok. Uni gimin da·o bang·bata an·chingni member-rang ode satisfy ong·aha. Bisongni concerns-rangde bang·achim, dingtang dingtang concerns-rang. Iarangko angni chanchian member-rang baksa golpo ka·emung bisongchi sing·on nambatgen. Anga detail-ko gimikko aganade somai nanggen. Uni gimin gipin je je organization-rang dongachim bisongni feedback-ko na·song da·o nambatgen. 86-oba, ua somoio Captain Williamson Sangma Chief Minister-chim. Ua somoioba reservation-ko review ka·na nanga ingipa demand ong·katachim. Uni gimin da·oba, it's genuine. Everybody is concerned about their own, you know, about their own community, their own tribe. It's natural. So, uni gimin iani gisepo gimikna an·ching cholko on·na nanga. Gimikni viewpoints-ko an·ching knachakna nanga. Cholko on·na nanga bisongna, application-rangko ba memorandum submit ka·na. Aro iarangko dakna miksongen chinga ia committee-ko ba expert committee-ko chinga songaha, ba songgen. Uni gimin je community ba free, they can come, they can speak to the expert committee, they can submit their suggestions. And based on that, they will submit findings and reports to us. Time frame dongja, sir. There is no time frame. Yeah, so continues, or will it not continue to linger on then? No, but you cannot have a time frame for a complicated subject like this because you have to do a lot of study from 1972, what kind of situation has happened. In the nation in the last 75 years, what kind of court cases have taken place? What are the findings of those court cases? What is their economic and demographic and all the issues that people have been mentioning, or concerns of the people that are there, you know, or the adequate representation, whether it's there or not. These matters need to be discussed and gone into details. And then there are many communities that actually are giving the representation. Their representations also have to be studied in detail. So it would not be fair to push the committee to rush into things. This is a very sensitive topic, so we must appreciate that and we must ensure that they are not forced to rush into any kind of findings or anything just because we're pushing them. We should be given ample time to conduct their, you know, their study and all the findings in a detailed manner. So, question is, sir, Reservation is a very complex subject, and lot of things have happened in the past. Court-ni case-o darangba aganna man·ja, maidakgipa outcome ong·gen. Maina uade facts aro findings-o pangchakgen, argument-o pangchakgen. Indiba ia subject-ko bikotahani gimin, issue-ko ra·bahani gimin, there is a chance that it could go, somebody could take it to Supreme Court. Ua chance donga. Uni gimin ua chance ua Supreme Court-o ong·ode maidakgipa case ong·gen ukode darangba aganna man·ja. Aro indiba nang·ni agana gita past record-rangko niode, past court ruling-rangko niode, indication-rangko an·ching ma·sina man·enga. Uni gimin haida dakgipa situation ong·ode, pilak jatrangnan gimani ong·gen, Meghalaya state-ni. Uni gimin subject-de namen sensitive ong·a. Aro iarangni a·selan bang·bata somoioba, bang·bata leader-rang iako detail-o discuss ka·ako nangnikja. Maina past-oba issue-rang ong·katachim. Indiba da·ode Supreme Court-ni ruling dongani gimin aro careful ong·na nangpatgen. So, uni gimin namen sensitive ong·a issue. Indiba court-ni case-ode mai ong·gen ukode darangba aganna man·ja. Indiba da·ode subject-ko badiaba dolrang iko subject-ko da·o bikotahani gimin, anything can happen. Hold-o donachim. Indiba chinga da·o 6 tariko cabinet meeting-o chinga ia roster system-ko chinga finalize ka·eming immediately recruitment-koba chinga a·bachengatgen. Aro ia recruitment-ko pending the different reports that have to be submitted, chinga da·o existing policy chinga ja·rikgen. Sir, iarangara RTI-ara chingana 80% nangani. See, democracy-o gimik group-rangan, gimik community-rang, gimik political party bisingo an·tangtangni opinions donga, an·tangtangni demand donga. Indiba, obviously, as a government, chingade gimikko nieming, gimik group-rang baksa, gimik community-rang baksa chingade consult ka·e, legal findings-o pangchake, constitutional provisions-o pangchake, chingade kam ka·na nanggen. Uni gimin gipin group-rang, leader-rang, organization-rang, party-rang, an·tangtangni opinion-rangko bisong aganaba donga. Aro jensalo chinga expert committee-ko set up ka·gen, bisongni opinion-rangko explain ka·kan, explain ka·eming bisongni pilak ua demand-rangko bisong justify ka·kan. Aro uni basis-o ia expert committee bini dolkosan ong·ja, indiba pilak dolrangko gronggen, pilak community-ko gronggen, gimikchiko report ra·gen, court cases-rangko nigen, constitutional provision-rangko nigen. Uni gimin demand ka·ani gimin ua basis-on government decision-ko ra·gen ine ong·ja. Uni gimin chinga pilakko name study ka·eming, gimikming discuss ka·esa, chinga jekoba ambino report-rangko niani ja·mansa chinga chanchiming kam ka·gen. So, for example, nang·ni duty 9 o'clock-o, nang·ni ripengni duty 10 o'clock-o, aro saksani duty 12 o'clock-o. Uni gimin gimik duty-ko ua particular post-ko on·a. Apsan dake reservation-oba igen, ua community against-o. Uni continue process-o mamung disturbance gri darangni post-koba, darangba community-ni post-ko gipin community-na mikkangchi iko jawaha. Aro ua roster